Tahukah kamu dengan still water? Still water sendiri berarti air yang tenang atau air yang tidak mengalir. Tetapi, kenapa still water sering dikaitkan dengan amoeba pemakan otak? Ini karena amoeba tersebut biasanya ditemukan di perairan yang tidak bergerak dan hangat, seperti kolam renang yang tidak terawat, danau yang dangkal, atau genangan air yang berada di bangunan terbengkalai. Amoeba ini dapat melakukan perjalanan menuju otak dan menyebabkan infeksi. Kondisi ini sangat berbahaya dan sering berakibat fatal. Air yang tidak mengalir juga cenderung lebih hangat dan memiliki lebih banyak partikel organik, sehingga menjadi tempat ideal untuk amoeba berkembang biak. Meskipun infeksi amoeba sangat jarang, namun tetaplah hati-hati ketika bertemu dengan still water.